Tini puilano o Jomodar kami hinkhe bo norok chajak phung, Bisarot kami hinkhe bo chajak phung. Ang khe duitano chajak bai. O kamini chini chakra khoroksa, bo tini sobhapoti wngkha, bono ang puilano hamjakma yapharo. Tei chini jotto phaijak leaders rokno hambai yapharo. O kamini jotto chini takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Phainai chongmari Tipra Mothani prarthi ang Animesh Debbarma. Norok onek borok ano dadak sidak nukya kho hai se. Jara mobile o YouTube nainai rok onek borok nugo hai se. Prai jagan thangkhai sao nini boktita khwnao. Kintu tini emon jora chwng bwchalai ma tongkha, dino 6ta, 7ta, 8ta program ma khlaio. Amtwi hai khlai boktita rinani bo jora bo chwng manlaiya wnglai tongkha. Nong o elaka o kuno somoi ang vote bwchaya kho, mono prothom hai se. Ekjon prarthi wngwi prothom bar mo amchaio phaikha. Agi rogo phaio, Bidyabil rogo phaio, oro Pulen song tongo, Gopal Nagar phaio, program khlaikha chwng. Bachaibari rogo program khlaio, Sumbar Bazar program khlaio, kintu ekjon prarthi hisabe mono prothom mo elaka o nirbachon ni prochar khainani ang ma phaio. Mo nirbachono chwng thangwi thangnani chini dabino bwskang twino Bubagrani leadership o chwng nirbachono nongkhor kaisa. Agi kwbangma ancholik dol chwng khlai kaisa, INPT khlaikha, kebo IPFT khlaikha, NCT khlaikha. Ancholik dol khlai chwng lorai khaikha je jar moto. Kintu chini ha kochogwi thangmani, a kochokmungno chwng rokha khlai manya hai. Vote phaikhaino chini borokno jotono thokoknani bagwi phaio hai. Bishesh bhabe CPM party puila 10 bochor, aboni pore 25 bochor, 35 bochor. Cherai chikon achaijak rok 35 bochor boyos kamani jora CPM kintu oro sason khaikha. Tam mankha chwng? Gwnang gorib khama nukkhai. Agi Tiprasa rok lamao nongkhorwi pis luma nukya chwng. Oro okra borok tongo. Agi lamao kam khainai hinkhai Biharni kuli rok phai khaio. Chini hani jara Hindustani tongnai rok phano borok khlai hai. Bihar borok se phai lama ma snam. Kintu tini chini borok halok aro thang sogwi kha. Chini borok se tini sorok swnamnai, oro joto lebar norok nuknai hai se. Tiprasa mang lebar kuplung thang hai se. Chwng slogan rwkha thikno CPM khlaiwi, sromikni bagwi ma uansuknai, mehnoti mojdur borokni bagwi ma uansuknai, duniyar mojdur ek hou hwmang hwmang, je gwnang Tiprasa rok khe mojdur wng thangkha, ar jara mojdur wngwi Tripura hap painai borok khe gwnang khai thangkha. Omono CPM chwngno rwkha. Jodi omon bara kebo ri tongkha ano bujok di hai. Ang le abo nugo hai. Tarpore phaikha BJP. A CPM chalailiya hinwi saisa malailiya nok bo rwkha hai. Ta o vote masa ma rwnai hinwi dwrwk sakai dwrwk jotono rwlai khai. Tini oro madam Binamala achukjak. Chirikhokmang, chirikhokmang, 5 bosor age bongni khorang baijak hai. IPFT ni vote ma rwnai. Tangwi IPFT yakarwi tini Tipra Motha phaikha. Karon IPFT BJP je kok saka a kogo kwrwikha. BJP je bwswk thokoknai dol, ang kok chikon kaisa sanai. CPM ni amalo Agartala International Airport tango hai se. Abono se BJP sorkar phai sao, chwng BJP se Agartala ni International Airport tango. Desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi, ami Modi ji ke bolchi, CPM sorkaro tongphuruno Agartala International Airport ni samung chengjakha, ye baat hai. Abo se Narendra Modi se phai sao, हमने किया, बीजेपी ने किया। Deshni Pradhan Mantri thokogo. Assamni tabukni Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma 5 bochor age sapaikha, 6 lakh bekar ko nokri de denge. Mo ani kok ya, nok YouTube naidi. Bini to bwslai kwrak hai se, chwng hai kok sai maya. हम 6 लाख बेकार को नौकरी दे देंगे। Biyang thangkha? 6 lakh bekar no nokri rina hwnmani bwslai se sok chukya. Tini ekjon bekar chakri maliya. Ang siya nongmo Jomodar parao khorok bwswk chakri mankha. Joto elaka guri swngmani mannai kwrwi. Chakri kok manle tong. Chini Sir Narendra Debbarma oro achukjak. Bini nogo se 10,323 jonni kokok, chakri kokok borok bwsa bwtwi tei tong bo se. Chakri nale dure thak, chakri sokok berai rikha bwlai. 10,323 jon agi borok sao, ta wana de. Chwng BJP sorkaro phaikhe ain songsodon khlaiwi nong chakri no banchi rwnai. Ulo le sorkar phaima por le sao nong abo beaini, norok ojoggo, nong kun joggota kwrwi nong chakri thangkha. Tam khainai nwng borokno? Biplab Deb, Tripura ni Mukhyamantri wngkha. Bwswk thokok ka bo hai se. Saka nogo nogo smartphone rwnai. Boron smartphone? O Jomodaro khe phunuk mannai BJP smartphone rwmani? Oro bwrwichwk rok achukjak. Agi borok saka tamo? Bwrwichwk bata, bura bata briddhi khainai khaika. 4 bosor ulo khaika borok. Kintu 1,34,000 bura bwrwichwkni pension man tongmano batil khai rikha hai se. Tang batil khaika, kuno karon kwrwi hai. O 1,34,000 a bata batil khaise, tei baki rokno borok barri phunugo. Abo to susason. Tiprasa BJP ni amalo NC Debbarma no revenue minister khaika, jaga paina phalnani montri. Ekjon borokno NC Debbarma jaga bak langmali hai se. Abo to susason. Tini je borok sai pakugo susason NC Debbarma ni bwsajwk bukhuk Jayanti oro phaikha bwsanani bagwi. Norok bichar khai de. Norok sabono vote rwnai norok bichar khai nai de. Je IPFT borok how how twi tongphuru dophan bagwi mungsa khai maliya. Tipra Territorial Council na kok abo tini thujak. Khoroksa bekar no khom khom chakri ri malangliya. Koyek din age porjonto nirbachon ghosona wngma age 731 jon GT graduate teacher tlango. Chin sar song borok sinai hai se. Ekjon Tiprasa maya, 731 jon no buini dophan borok mano. Abo to susason. A sorkar de chwng vote ma rwnai. Moni bagwi no NC Debbarma malangliya, Dosoroth Deb malangliya, hano mwthangnani bagwi Bubagra Pradyut Bikram Manikya khoroksano tongo. Chwng jotto bono chini leader chongwi gosewi chwng jotono tini moidan nokhor laijak. Sorkar bo ma tunai, hao chini sason bo ma khlainai, kintu tabuk Tiprasarok thansa khlai 1500 mario vote ma rwnai. Abo chara chini tei kuno goti kwrwi. Chini ha sekjakmang, sekjakmang. Ek somoi to Gopalnagar kwrwng phaikha bwle Pulen. Or Gopalnagar kwrwng phaikha hai se. Ayang bo Kamalpur ni Manik Bandar theke phaimang, phaimang Durai Chora jora phai kwrwng phaikha. Ha? Tei waisa hwnkhe phikung bai phikung nanglai khamung chini borok hai. Chwng boro tongnai. Ha rokha khaina hwnkhe bwrwi cherai, sikla jubok, bura bwrwichwk chwng joto thansa khlai Bubagrani bodol anaros mario chwng 1500 vote ri ma jidi laigranai pila. Ang siwo nong o amchaio, mo chini bo amchai, ang bo Asarambari kendroni borokno. Oro lamani problem tongo, oro kheto awaro twi problem tongo. Jaga tongo, rubber kaimiya borok tongo, sorkar chubachu nangjagwi tongo. Kheto awaro twi rinan bepar tongo, nwngjaknai twini short tongo. Oro current ekbar thangkha hwnkhe nuhuni bo te 7 din phaiya, amtwi kwbangma tongo. Buini Khowai rogo chwng nukle load shedding khe 2 ghonta wngo, 3 ghonta, chini load shedding le 1 mas rok wngo hai. Sabo jobab rwnai ba aboni hai. A proshno ni jobab rwlaina bagwi no Tipra Motha. Aboni bagwi no Bubagra. Ebong taklai norokno chwng sao. Wananan kwrwi hai. Chwng 42 jon prarthi rikha. 42 jonno minimum 34 jon borok jidinai taklai naidi. Eka Tipra Motha taklai Bubagrani leadership oro sorkar gothon wngnai. Kirinan kuno kwrwi. Tini jara montri wng pagok tongnai rok tei matro 10 din tongo bong montri, tabon pora paikhai. Vote gonenai, wansa porjonto tini Bubagrani bagwi jibon ri tongo, nok nuk khwnai. Surma Bidhan Sabha kendro o Tipra Motha wngna thang tini no chini khoroksa wansa takhuk thwikha ble bo hai. Ha? Buini dophan borok se Bubagrani bagwi jibon ri tongmano. Chwng Tiprasa wngwi chwng tam khai tong hai. O kokno chwng ma pirnai. Buini dophani borok porjonto bwkhao nangkhai. Oro jotto borok ki hamya doba wansa rok. Kaham bo tong le bong bisi. Hari. Bahai kai Tipra rok hai kai tongnai. Bahai kai Tipra bwlwngo khe lama thangya. Bahai kai bong khe sorkari sujug subida thangya. Susason. Nor susason hin prochar khainai rok swngdi hai se. Buini dophan borokno khai power tiller rwo, auto rickshaw rwo, bank loan rwo. Nin borok oro khe tang phaiyang. Abo to susason. मैं मोदी जी को पूछना चाहता हूँ, बाकी लोगों को मिलता है, तिपरासा लोगों को नहीं मिलता है। Ha, auto gari bakha oro obab kwrwi kha buini elaka o hai se. A Tiprasa bwlwng khai a auto Bharat Sarkar ni a scheme habya wng thango hai se. Dukho rwngna nangnai chwng Tiprasa rok hai se. Chwng dukho rwngna nangya, rwngya hwnkhe bui chwngno painai hai se. Rang bai painai, thokok phainai, kok kwtwi kwtwi sa painai, aro chwng bukhunju ta kai bai di. Ano vote rw mane Bubagrani vote rw, Tipra Mothani vote rw, hano narwknani bagwi chwng vote rw. Tei kaisa wngkha, prai somoino chwng nugo. Nirbachon wngkhaino voting machine nosto wngo. Ektan pore khai machine gorom hoise, nosto hoise, nok nai nai di. Bini bagwi bong o voting machine gorom wngya sanno phungon thang vote rwbai jai. Nangkhai 11ta 12ta o kiphilwi phai chwng mai songwi chai chuak nwng thunai hai. Kintu phungon vote rwbai bai jai. Thokokjak hable chwng bo hai te. O machine gorom wngino gorom hoi hinsa-o. Nwng tam khainai? Nwng thangwi aro thangwi machine no tisa kebo sup nai miya bwla aro. Ha? O nogo battery loose wng tongo nagi radio rok kisa gusi rikhai khobor tei oisa choli ma hai rok khai miya bwla bo. Ha? Bok je sama twi je ma tongo. To machine gorom wngya sani tungphlaiya sani vote ripai bai di. Ebong Asarambari kendro prai thangnai 4-5 dino onek jaga pakokha meeting choli tongo. Ani ekta assessment, Ananto Babun bo assessment, chini leadership ni ekta assessment, minimum 15,000 vote ni bebodano tini jora chwng chini jotto birodhi dolno uklogo khibwi 15,000 vote ni bebodan bai Tipra Motha oro jidinai. Omo tabukni assessment. Mo 10 dino chwng joto work khainai 15,000 hoi 16, 17, 18, 20 o phan thang sogwi man. Jotto borok abo prochar khaidi. O symbol twi ang oron warrior rong sanai. Chwng ekta symbol o chini ei chinne vote din, o mari vote ridi, abo ma phunuknai. Kwbang kok ang salia, jotto o amchaini takhuk tei bukhuk songno ang hambai yapharo, ebong nongni manthai soktai o kok chwng jidilai sorkar gothon khaimani pore chwng salainai. Tini abono twi kebo sanai ani ahai problem omo tongnai, omo tongo o problem chwng omono ma nainai. Kintu nainani jora kaisa tongo, a jora chwng ma nainai. Ar nong problem no khwnaya ang wnglak ang khwnanai. Mwswk sawino jottono hambai yapharwi ani kok ang oron mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.